Samuel Luala lero audio ya mama uno akuti alephera alephera basi palibe suchitira mwina akuti alephera. Yes, comrades, good morning and how are you? Comrades, Amalawi and Zanga, on a serious note, Chakwera walepera. On a serious note, Chakwera has failed us. And about some secretary so on a serious note, Chakwera walepera. And this is not a joke. Kapena kudana nao, sisi kudana nao ngati muntu. Kwa napa usogolelero oli zindu zatani, Chakwera sakanika. And there's no way wina wake akamanira kuti ndikuchita kampeni Chakwera Amalawi amene ndio kuti nayeso atisokoneza maganizo, because zafika lero zinthu panopa mawa unowo taona ni magamoto ma filling stations kodi anthu amene ali magamoto pamene popo ali mu office ndinda also kugwira ntchito Capitol Hill ali pa filling station, also kugwira ntchito police ali pa filling station, also kugwira ntchito kakwadi maki kakuti kumena kulandira magamoto. Every office today tingolena tikumala lero in the state of emergency. Chakwera angopanga declare state of emergency basi palibe chikuyendatu tingokhala ma filling station, nyumba zasanduka magalimoto kumagona pa filling station. Is that life, Malawians? While our neighboring countries zawo zikuwayendera, they are going fast. One day yoka pamene antagona pa filling station chuma cha ziko la Malawi chambiri chaonongeka, even maganizo atu aonongeka. So this is quite abnormal. With the whole country, the whole administration ilipa queue ya mafuta. Hey, comrades Malawians, pena pake ni mava chisoni kwa bili. Chili chose chaima. Suppose lero li kwa bwera nkhondo. Malawi matu muno, Tanzania ndi malo tikulimba nacho. Yatira nkhondo ku Malawi. Tikamenya nkhondo imene without fuel. Ngakhala mwana kuti ali ndi ujeni, amakhala ndi mafuta hapa mbali. Pamene papa lero li achili kuti our security is now at stake. Security yaziko tu basa papa yasokonezeka. Komanso Chakwera sangama yende convoy yawo mu town. We. Atali pa filling station. Anthu agenda myalatu. You can see Malawians. So chili chose papa chaima. Chili chose even ma ambulance kutenga munthu odwala kuchoka pa Nzimba boma kupita ku Referral Hospital kumzuzu sasa kuyenda. Kulibe diesel, kulibe mafuta. The driver ma ambulance at the filling station. So Malawians, mwena ugenza bwino pamene papa. Tikamapa a campaign for new people to come into this. Ndi bwino tikepo munthu wanyuwani yemwe sanambe wayendesapo ziko. Tikepo ndithu. And papa inali nthawi yokuti mwina Saulo Chilima akanakhala wa moyo. May soul keep rest in peace. Mwina tikanafako mwina akanakhala kuchitotilimbisa mtima. Zinsizi kwenda mziko, a president akusankha new cabinet yopandaso mutu ngati yonso yani. Apangari shafo kubweza mantena mkabinet yao, broadening the cabinet to 31. Minister wina amene namulumbirisa anatenga malo anyalonje ali ku Jamaica akuvina reggae. Chakwera Zulu akumena kuti suti kamena muzikwera ndege tikakusankhani minister yemwe amsankhazana zanali kumzuzu vitumbiko mumba ali ku Jamaica kakusa chamba di Buju Banton kumeneko kaupanga chani ka minister wa Chakwera. So Chakwera is already kweli Chakwera. Chakwera, I don't know how to understand this guy. Amalawi Chakwera mkumuna bwanji. How do you look at Chakwera administration? Akunene pabwino ngata kwa chanze koma inditu. So a country like this one, panopa chonchine ndi pa filling station. I'm at the filling station panopa. Tagona pompano magamoto anthu amango asiya pompo. Ubwino wake masiku anu Amalawi ndi makukona ndi chinthu chimosi. Why I like and love Malawians is like this. When there's a crisis like fuel, palibe munthu amene angakabe spare part pa gamoto yanzake. Timakondana kwa basi. One person can guard 100 cars. Azimai ama business ogulisa mazira akuyenda ma filling station mazi akumwa. Industry imene kuyenda ndiyo ogulisa mazi ndi maziratu. Ndi mango panopata. Azatu ocha machipsi makona mbali mama filling station awupanga ndalama. Koma boma lonse panopa lili pa filling station. My doctors are at the filling station. My judges, my drivers are at the filling station. Everyone in this country at the filling station. Koda tamina katika mafuta.
akagwira ntchito yanji. Koma ngati ali pa filling station ni ntchito zingati zomwe amayenera kuti agwire bwino kuti atithandize ngati amalawi athandize dziko lawo. Ni ntchito zambiri kwa basi. A lot of things that are being damaged kumalawi kunoko. Tikubwera mbuyo ndiye maiko anzathu lero ali maoffice onse. Zambian government, their civil servants are in offices. Tanzania, Mozambique are in office. Zimbabwe are in office. If you boma lonse lipa filling station, how do you feel, Malawians? Mukona bwanji bene papa. How do you feel? Does it not pain you? Sisi ukuwa wana Malawi. Are you not feeling the pains of you as a boss with your whole education, with your whole good profession? You are sleeping per filling station because of one person with his poor decision making and choices. How do you feel, Malawians? Are we really dead people? It's just the same to be in the grave. We Malawians were grave people. Ndifanta kufa. Paibe chendi mapanga. Tikudende wala nditu. Tilipa filling station. The whole day. Kachimbuzi. Pa filling station is not a place where by gamoto yena kumakara more than 30 minutes. No. Ziko kama enda budo pa filling station. Gamoto say na ukara more than even 10 minutes in civilized world. Gamoto kara pa filling station 1 week. Are we dead, Malawians? Are we really dead? Are we people really? Do we think we Malawians? Do we really think what is happening in Malawi? It's quite painful, quite hectic. Malonda must spare parts. Where our forex is coming from. And Amagura must spare part kunja kapena. We buy spare parts from outside. Paropa ma company, guisa mzipangizo zokuza gari moto. Malonda sa kugenda. Gamoto sisi kuonongeka. Nothing is moving. Gamoto zibe mafuta. Zionongeka bwanji. Ziwo kaba filling station. A mechanic. These mechanics of ours here across the country. Amajesha kuja on daily basis akakonza gari moto ikaonongeka makonza. Paropa gamoto zasiya kuonongeka. Anthu awo wakonza chani magaraja. Koma ena tendeso ngongole za nifi. Kuta zitamanga up and down. Abweza bwanji ngongole za nifi. Kapena za vision fund mabunge kumene magongola ndalama. Abweza chani. They're doing nothing. Ntchito yawo yayikulu kumene machokera ili pa filling station 1 week 2 weeks looking for fuel. Is this the country that Malawi tizine ndikulondi kwatu? Should we be smiling kwa Chakwera kamononga ziko lichonchi kumasekerera? Malawi, are you serious? Are we really serious, Malawians? This is quite painful. Quite unbecoming. We can't live like this, like as if we were in the grave. President was ndo moyo koma. Maybe naso president ameneti nayo mzimu wake unafera pompa japantungu akuchikanga. Maybe the president died. The president spirit inafera momu jamundege munafera president watu ana president Saros Chilima vice president. Because the president cannot see these things. He's celebrating, swearing ministers who are going to do nothing. Akurumbi lisatu kukaya ma minister. Umwe palibe chonera kapange. Ndi ma minister alumbisa zulu. Ku minister kwao anthu ogwira ntchito kwa minister lawo. Ku minister kwa asanga ma minister ali pa filling station anthu. Chena mulumbisira munthu ondicha. Ziko lima koma chilichonse chikakhala malo. Panopa ntchito zambiri zaiba. Nanga fetereza. Tufuna fetereza mamizi mutu. Marola atenge fetereza kupita nawo kumamizi ndicha. Tipeza kufetereza. Tipeza kufetereza. Because mafuta kulibe. Fetereza kuchoka kulilongwe kubwera mamizi. Ayenda bwa. Fetereza from Zuzu to come to Mzimba. Ayenda bwa. Nanga kupita kumchinji. Ayenda bwa. Malawians. Mukona bwani Chakwera. No. Akulu. Iyai. Zowawa kwambiri zimene zizi. And as that opposition, those people in opposition, this is your time. Do something. Do something at opposition. Do something amezi kukuwawana. Amezi utowafe. Let's do something. Chakwera watira kugira kwa basi. Ana kupita kuma school. Ma transport at times 3. Mtunda umeti mapeleka ma 20,000 now we're paying 40,000. Tena umapeleka 60,000. Mzimba to Mzuzu is now 20,000 from 10,000. Things are doubling every day because of fuel. Mkagure sugar ma shop Mzimba kuno sugar now wakweranso is 3.1. 3,100 because of mafuta kuvuta. So many things zangokwera musa zika bwino Malawi. So Malawians katunda mele ma shop
magrosari ang'ono amene katundu alimo timagrosari atatu timaokala chiti mu25 umu muchanthomba umu mundilande umu mwachemusa kakuti uko mumitsesi umu katundu akangoti watha mushopo kokaoda kuvuta so katundu sakubwera sakuyenda, nothing is moving. Ndoti munthu ugwisa katundu wako wa mgrosari kungosunga ndalama koma ufuna udye anthu adya macapital roto apa. People be eating their capital ya business yao. So comrades Malawians, this country tenti mfuse Chakwera actually declare a state of emergency. Immediately there should be state of emergency and prices should not rise. Akapanga state of emergency chini chose chisakwere kwa panopa chinu zinu zakwera kwambiri Malawi. Prices are skyrocketing. Chiuchipa mwani mazi ni magesi zomwe tikumatima pele koma nazi nazo zofuka ma basic requirements atu adura. Even ana papita ku school tikumasha kwa na njinga zakabaza mtauni. Just imagine in area 12 area 44 alibe mafuta magamuta nayo makola koma kwera njinga zakapalasa ani Chakwera akumaona kuti presidential highway muja ikumasha kuonesa kuti anthu mwana wa bwana wakwera njinga kapalasa akamsiya ku school 47 njinga kapalasa. Just imagine what sort of a country are we? We are dead people, Malawians. We don't deserve to live, Malawians. And Malawi, we don't deserve to live on this earth. Malawi fair. This is quite unbecoming, quite deplorable. We can't be like this. Kugona pa filling station. Nyumba tilina za zikuru nyumba tilindize mzambili mbili manyumba mwatumu. Just because of one commodity, yemwe azatu kumbuyo koseku imapezeka bwino. What's wrong with Chakwera? What is wrong with this man? Chavuta kwa Chakwera. It's quite hilarious. Zopolika mutu kwambiri. Ndena mkamata hey Chakwera boma ndilo mwelo mumenye na mene umenye. Boma ndilo mwelo kuti. Lopanda mafuta ugoneka na filling station. Boma lake lo mwelo lake na mtundu wanje. La Chakwera linde boma lo mwelo. Mutu yangu sakuipa watu wa Malawi. This is not good. Anta kama mzozo Chakwera, ai mkumtu kwa Chakwera. Mkuma inu. Who is this man Chakwera? Ndindani Chakwera, ndindani. Tamone ndindani Chakwera wanu. Taona nimena upanga ma mistake, ma miscalculations za upanga. What is so sane in Chakwera? This man is useless. This is a useless president I've ever seen. Sini nawenga mabuku, nawenga manovel, nawenga mabuku, encyclopedia. I've never heard. Zimena upanga Chakwera moyo wanga. Even in abnormal psychology. Unapanga abnormal psychology. Nothing like this. The man is completely gone. He's nowhere. He's a grave. Chakwera ndimanda basi. Amanda pale longwe geuza. But this man is useless. You can't keep the whole capital city Gamudu Zamukanika filling station 2 weeks. But filling station Gamudu now 5 minutes. Is it Peter? But now we're staying days and days by filling station. And he says he's delivering. What deliverance is he doing, this man? Chakwera haya. Amara na MCP kumene muli kondidu still kwambira MCP. This leader of yours, mwalimu ngota this security. Awofuna kumamia makosa Chakwera mkapeza. Mkakumana umtoilet ya public ya airport kwamia makosa Chakwera. This is quite bad. Tizikhala basi pafi. Tizowerera usiru wakati tinabado antana sene ndi mabado ya mafuta mapesa kabwino. Iye chafuta ni chani. Sikama mzuzoti wewe ndiwe chisiru au kana hadi si chisiru yeye. Ali tipilile wewe kuja boma ndama za msoko zimene kuja ku state house huko. Mimba ikuno ndaka zako kunyati. Tipilile Chakwera zote kani boma na democracy zipilila. Is it one party state? No, Malawians, wake up, Malawians. Thank you. Good morning. Like, share, Malawian cameras, right.